Туэ «Элькуновидение» 15 куриськонъёс вуизы. Та мында нимаз кырӟасьёс но коллективъёс вожвылъяськизы Ижысь сцена вылын. Ёросъёсысь жюрилэн дунъямезъя 13-ез соос пӧлысь потӥзы финалэ. Отын нош ик кужмо вожвылъяськон мынӥз. Татын ини аслэсьтыз дунъетсэ сётӥз профессиональной жюри. Крезьгурез но учки, и исполнителез но учкиськом, конечно, пӧртэмесь крезьгуръёс. Ваньзэ интересно, шуэм уз лу, наверно, конечно, ну, тросгес интересный материал потто сцена вылэ. Ӧнерлыко жюрилэн огъям баллъёсызъя вормиз Глазов ёрос. Отысь кырӟась Юрий Князев Валентина Васильевалэн кылъёсызъя гожтэм «Чагыр инметӥ» кырӟанэныз 40 сюрс манет валтӥсь кузьымез утӥз. Туж шумпотэ вормемезлы. Удмурт кырӟанъя конкурс солы удмурт кылзэ дышетыны сюрес усьтӥз. Не надо, чтобы вот допускать, чтобы удмуртский язык пропадал. Я сам плохо разговариваю по-удмуртски, к сожалению, но я стремлюсь, я изучаю постепенно. Вот. А этими песнями я и свой язык, как бы, свой удмуртский язык подтягиваю, и других в это вовлекаю. Удмурт кырӟанъя конкурслы тунсыкъяськон будэ, со сярысь вераз флешмоб но. Кӧня ке ёросъёс мылокыдо отчы пыриськизы. Нош финалын шаермылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз учкисьёс телефонъёссы пыр асьсэлэн яратоно кырӟанзы понна куаразэс сётыны тыршизы. 6 сюрслэсь трос СМС люкаськиз. Конкурслэн куронъёсызъя концерт залысь но СМС-куараос огазеямын вал. Озьы ваньмызлэсь трос куара, 1390, люказ Шаркан ёрос. Шаркан ёросысь кырӟасьёслы конкурсэз радъясьёслэсь кузьым 15 сюрс манет. Со сяна элькунысь лулчеберетъя министерстволэсь 100 сюрс манет. Устоез кылбур номинациын вормиз Игра ёросысь Елизавета Лекомцева. Тужгес но усто гурт кылдытӥсь Пичи Пурга ёросысь Эдуард Мираев. Соос доры быдэн 5 сюрс манет кошкиз. «Элькуновидение» туэ тямысэтӥ ползэ ортчиз ни. Тунсыкъяськон будэ, конкурс кужмогес луэ. Кайтаз со пӧртэмгес луоз. Вожвылъяськозы вань аръёсысь «Элькуновидениелэн» вормисьёсыз. Тунсыко луиз, зэм но, кызьы уло азьвыл аръёсысь вормисьёс, ведь кызьы ужало соос, кызьы будо, маин паймытыны быгато. Дась-а соос зэматыны асьсэлэсь, шуом, чемпион нимзэс. Кайта элькунмес бадӟым праздник возьма. Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырме. Радъясьёс чакламъя, «Элькуновидение» 2020-тӥ арын паймымон яркыт луыны кулэ. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».